Komandu PNTL detein suspeitu kazál TDS ne'ebé fasilita halo tranzasaun online ho ilegál iha média sosiál. Portavós Komandu PNTL, Superintendente Polísia João Belo dos Reis, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha Komandu Jerál Caicoli, Dili, kuarta-feira, loron 16 fulan Jullu, tinan 2025. Polísia João Belo husu ba sidadaun hotu atu labele fiar fa'an sasán via online, hanesan karreta, motór, telefone no sasán seluk tan, tanba ne'e ilegál. No Komandu PNTL detein ona suspeitu kazál TDS ne'ebé durante ne'e fasilita ema estranjeiru halo tranzasaun online ho ilegál liuhusi média sosiál. Hakarak informa ba maluk sira hotu katak iha segunda-feira, Diresaun Investigasaun Kriminál simu keixa husi sidadaun Timor-Leste ida ne'ebé sente ofendidu ba tranzasaun iha online ne'ebé autór sira husi estranjeiru lansa. Nune'e, horisehik, ekipa DCIC ne'ebé lidera husi Inspetór Xefe Aquiles Dias halo operasaun, halo tracking no infiltra ba tranzasaun sira, konsege deteta, nune'e ami detein kazál ida, sidadaun timoroan, ne'ebé fasilita hanesan agen ba suspeitu husi estranjeiru sira hodi habosok ita-nia populasaun, ita-nia komunidade Timor-Leste. Faktus ba detensaun realiza tuir rekizitus ne'ebé mak ami halo. Ami deteta katak suspeitu sira lansa propaganda falsu iha média sosiál ho maneira publikasaun sasán baratu iha média sosiál, hanesan karreta, motór, telefone, osan-mean no sira seluk tan. Nune'e ita-nia komunidade sira atraidu ba propaganda falsu sira-ne'e hodi haruka manda osan, haruka osan ba suspeitu ne'ebé iha estranjeiru. Modus operandi ida-ne'e sira uza mós timoroan hanesan ohin ha'u mensiona, kazál timoroan ida. Depois kazál timoroan ne'e fasilita informasaun, no rekolla informasaun, i depois lansa mós informasaun hodi atrai ita-nia komunidade sira. Horisehik ami hetan mós husi suspeitu ka agen ne'ebé mak iha Timor, husi suspeitu estranjeiru nian, falsifikasaun ba dokumentu librete. Oras sira sei publika ba maluk sira ne'e, dokumentu librete ida-ne'e falsu, hodi atrai ita-nia ema sira iha Timor-Leste. Ninia maneira operasaun seluk maka suspeitu sira lansa tiha, rekolla tiha karreta sira ema fa'an agen resmi iha Timor-Leste. Depois sira foti tiha, sira lori ida-ne'e mak habosok fila fali ita-nia sidadaun sira. Karreta ida-ne'e ó bele foti iha ne'ebá ho folin baratu, metade de'it husi folin normál. Tanba ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste hakarak informa ba públiku, ba komunidade sira, atu halo tranzasaun karik, tenke hatene loloos fornesedór husi sasán ne'ebé ita hakarak hola. Tenke hatene mós nia legalidade, normál ou la normál, ilegál ou legál. Tenke hatene didi'ak mak haruka osan ka hola para ita labele sai vítima ba tranzasaun online ka tranzasaun ne'ebé mak ilegál. Polísia Nasionál Timor-Leste hamutuk ho instituisaun sira seluk, hamutuk ho maluk jornalista sira, eduka nafatin ita-nia komunidade sira hodi hatene krime online sira hotu, no labele sai vítima ba tranzasaun ne'ebé bele prejudika sira. Mak ne'e de'it husi ha'u, karik perguntas ruma husi esplikasaun ne'ebé mak ha'u hato'o ba, bele hato'o. Husi akordu ne'ebé mak sira halo ona, vítima konsege haruka osan lubuk ida ona ba liur. Nune'e nia sente suspeita ba asaun ida-ne'e, mak nia hato'o keixa katak nia sente katak tranzasaun ne'ebé mak nia halo ne'e bosok. Ha'u labele prejudika detalhadamente saida mak iha prosesu laran, tanba bele prejudika fila fali prosesu investigasaun ne'ebé mak ami halo. Komandu hato'o informasaun ne'e tanba simu keixa barak husi ema balun ne'ebé mak sai ona vítima ba iha tranzasaun online, no husu ba sidadaun sira labele fiar tranzasaun online liuhusi média sosiál. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.